Катюша, на высокий берег, на крутой. 10 шықәсақәа шыҵхьоугьы ауаа ргәы зырхыҭхыҭуа, афырхаҵареи агәырӷьареи ахьааи аазырԥшуа аибашьра иалиааз ашәақәа Аиааира ду амш аҽны аҳра руеит. А помирать нам рановато, есть у нас ещё дома дела. Специально приехал в Сухум, чтобы ощутить вот этот настрой победы. И очень хорошо, что есть традиции, которые мы чтим. Поэтому песни Победы — это наша история, и они будут жить вечно. Аибашьра ашықәсқәа рзы иаԥҵаз ашәақәа ауаа еидызкылоз, ргәы зҟажоз, аиааира агәра дзыргоз аԥҵамҭақәоуп. Дара ажәлар ркультура аҭоурых аҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Проживаю за дедов чувства и боль. Я всю жизнь думала, что я внучка вредителя народа. А 2 года назад, благодаря российским сайтам, мы все узнали, что я просто внучка героя. Он был приговорён к расстрелу в 41-м году за вредительство. Но расстрел заменили на передовую. Аҭабиақәа рҿы, ахәышәтәырҭақәа рыҟны, аидысларақәа рыбжьара, ажәакала, аибашьра ашәақәа акырӡа иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа раан иаԥҵан. Аха уи иалнаршон амш хьанҭақәа ирыцыз ахҭысқәа цәаҳәала рнаунагӡатәра. Аибашьра иалиааз ашәақәа актуалра рцәыӡраны иҟаӡам, абиԥарақәа инеимда-ааимдо иааргоит. Масса чувств, потому что песни Победы — это песни наших дедов и наших бабушек, тех, кто отстояли великую победу. Благодаря этой победе мы живём. Они дали нам жизнь. Поэтому память о Великой Победе — это память народа. Зегь еицырдыруа аибашьраан иаԥҵаз ацәаҳәақәа аруааи аҭынч уааԥсыреи ԥхьаҟа ацаразы амчқәа рнаҭон. Арҭ ашәақәа ажәлар ргәыӷреи ргәаҟреи зныԥшуа арҿиаратә ҭынха дууп. Еснагь аҭынчра, аманшәалара, амра еснагь иԥхо, ахәыҷқәа зегьы ччо, абас иҟалааит, иахьа амш шыҟоу еиԥш, убыс ҳаԥсҭазаара зегьы ҟалааит, зегьы шәыдысныҳәалоит. Ари есышықәса имҩаԥаагоит, ари еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә иаҳа инарҭбааны иахьа акультура аминистрра рхахьы иргеит, убри аҟнытә иаҳа имаҷны, имаҷу аконцерт ҳара ҳхахьы иааҳгеит. Зегьы ашәа еицаҳҳәар ҟалоит, зегьы ҳаицыкәашар ҟалоит, ҽаанбзиала шәнеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иаԥҵаз ашәақәа усҟантәи абиԥара абжьы рхылҵуеит, арҭ ацәаҳәақәа рхатә ҵабырги аҵаулареи рымоуп. Ирацәоуп урҭ рахьтә асовет музыка аклассика ҳәа иԥхьаӡо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.